Чӑваш Ен Республика кунӗпе пӗрле Акатуй уявне паллӑ тӑвать. Кӑҫалхипе вӑл тӑваттӑмӗш хут иртет. Уява Шупашкара 500 ҫул паркра уҫрӗҫ. Акатуй ҫурхи ӗҫсем вӗҫленине пӗлтерекен уяв. Чӑвашсем ҫут ҫанталӑк туррисенчен акнӑ вӑрлӑхсене ӳстерме, выльӑх-чӗрлӗх, тӑван-пӗтенсем сывӑ пулччӑр тесе ыйтаҫҫӗ. Уява аслӑ мӑчаварпа ватӑсем уҫрӗҫ. Турӑран Акатуя аван ирттерсе яма ыйтрӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнни халӑх пӗрлӗхре пурӑннине, пӗр шухӑшлӑ пулнине ҫирӗплетет. Акатуя пуҫтарӑннӑ чӑвашсем алла-аллӑн тытӑнса юман юпа патне ҫул хыврӗҫ, унран пулӑшупа пил ыйтрӗҫ. Пирӗн ӗҫ-пуҫ юрӑхлӑ пултӑр. Тӑван халӑха килӗшӳллӗ пултӑр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑрччӗ. Умран сӗт-ҫу ан кайтӑрччӗ. Ырлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнмалла пултӑр. Ваттисем пулӑшса пырӑр. Халӑх уявне паллӑ тума тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитнӗ. Пушкӑрт, Тутарстан Республикисенчен, Беларуҫран, Самар, Сарӑту, Чӗмпӗр, Пенза, Мурманск облаҫӗнчен, хамӑр республикӑри районсенчен. Кашниех хӑйне евӗрлӗ илемлӗ чӑваш тумӗпе, юрри-ташшипе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. Тӑпа-тӑпа тутарать ячи, маттур пултарать, ялти первый хӗрсене те ҫавӑрма та пултарать. Программӑпа килӗшӳллӗн малалла уяв юрӑ уйӗнче пулмалла. Акатуя хутшӑнакансем карталанса урампа залив хӗрринелле утрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.